Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang, ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampong kapayapan masayang magari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Kaidunan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, Santang Birhen kinagli alang bakas kasalanan, kekeng Indu ning alang anggang saup, ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Ban mikapnuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Ban aldo-aldo lalu kami maging kawangis nang Jesus antimo ika. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak, i Jesus. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamikakaluguran mi king Dios, kabang-kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampo karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Banal a Espiritu. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap ning pibandian na niting yatu. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplalan na ning komunidad. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Ban ing Banal a Espiritu tairan at pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding obispo ampon ding pari. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Ban adala mi ing beluan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Ban king nanumang atutuklas da't apapaltokayan pan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampo king sabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Ban kanita, mate kaming atsu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampo karing para ming tau. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Ban ding kapatad ming meyanguna bie, agad na lang milakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itamu ngan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ing kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang maksakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di May Rodencio and Mrs. DC Gonzalez, Jose Pepe Hizon, Chris and Rona Gomez and family, Sally Francisco Seller and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan di Arden Reyes, Raul Christian Roque, at Reverend Father Dudley Villanueva. Special intention, Engineer Jesus Punsalan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Mayor Teddy Tumang, Emerito Barrera, Federico Mandap, Ditch and Nita David and family, Ning Torres, Gemma Lumba, Ariel Josefina and Joshua Joriel Macabali. Para king malalaguang kapaldanan da ri Felipe at Corazon Fajardo, Mark D. Kleiner Bayani, Elmi Ronquillo, Rolly David, Pat Ahos, Apon Ruby Tonggol, Rosario Di Marukut, Mark Antonio, Monica De Leon, Espiridion Kayanan, Alaisan Ring Tulio, Celia Lagason, Michael Alfaro, Ranilo Deirit, Bianca Marie Santiago, Espiridion Kayanan, Joy Manalo, Belia Trinidad, at Rosel Montemayor. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ring Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Crisanto, Hilaria, Lota Portuguese, Divinia, Timoteo Senior, Orlando, Florante, Ricardo, Cathy, at ding maldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu manatili ya kekayu. Mayap a abak kekayu pu. Anting mikakapatad, bang abe-abe tayang matampang apagmasusyan iting banal a Eukaristia, aminan tala pa at sisian ding kasalanan tamu, matanyaran pailunus na at kapatawaran ning Apung Ginu. Ika ing sukat ming pagsadyan king kapupusan ning bie mi, Ginu pakalulu. Ika ing magsadyang maragul a yablas karing matulang daralan kasakitan alang-alang keka, Kristo pakalulu. Ika ing mamatula karing tatangis, Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ning sablang lunus, ala meng likat pakibatan ing kekang balayan king kayang kasakitan. Pasalamatan mi ing kekang ganaka at aduan ming ikabus mu kami king sablang dewakan, ban asuyan da ka king tula karing sablang aldo ning bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Tungkul naman karing e talasawa, ala kung tinggap a kautusan ibat king Ginu. Dapot ibie ku ing pamalak ku, anting karapat-dapat a panaligan yu, pauli ning lunus na ning Dios. Uli na ning kasalukuyan a kagutgutan, isipan ku, king manatili ya ing tau king sadya nang kabilian. Atin kang asawa? Nung atin, e mu sisisian ing pamakiasawa mu. Ala kang asawa? Nung ala, e na ka lalawe pang maging asawa mu. Dapot nung makiasawa ka, e ka dinapat pamikasala. At nung ing dalaga makiasawa ya, e ya naman dinapat pamikasala. Dapot lalu kung buri nung aligtas da kayu karing aldo-aldo problema na ning bie talasawa. Kapatad, iti ya ing buri kung sabian, ditak na ing oras a mitatagan, at manibat ngeni, sukat lang mibie-bie, antimong e talasawa ring talasawang lalaki. Detang manangis, antimong e manangis. Detang matula, antimong e matula. Detang manyali, antimong e ra bandi ing seli ra. Detang negosyante, antimong alang pansin king negosyu ra. Uling iting yatu, king kabilyan na ngeni, e ne magluat. Ing amanu ning Ginu. Makiramdam ka, o babaing maging reyna, tingiran mu kakung amanu. Makiramdam ka, o babaing maging reyna, tingiran mu kakung amanu. Kekang kamag-anak at kabalen, keka no ngan kalingwan. Bustan ing legwan mung tagle, yang pagnasan ning ari, ya ing Ginu mu, inya pamintuan me. Ing prinsesa king palasyu manuknangan, ala yang kapara king keyang legwan. Ing imala nang susulud, megawa king gintung sinulat, king malagu nang susulud a imalan, makanyan de king ari tayran. Alalayan de ring keyang damas, a miyarap mu naman king aring marangal. Miras la kambe ning tula at saya, at dela no king palasyu ning ari. Ring anak mung lalaki, karing pipumpunan mu, ilang manalili, gawan mu lang mamuntukan a miral king meto ketawan. Ibuklat mu ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam karing amanu ning anak mu. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Linawe na lang Jesus ding kayang alagad at ngana, "Mapalad kayu ikayung pakakalulu, uling kekayu ing kayarian ning Dios. Mapalad kayung danupan ngeni, uling mipakabsian kayu. Mapalad kayu ikayung tatangis ngeni, uling mipamatulan kayu. Mapalad kayu nung pikasaman da kayu isakwil at pamakarinayan at panyabianan marok king uli na ning Anak ning Tau. Tumula kayu, potang mapalyari na la, o mapalyari na ita, at magsaya kayu, uling maragul ing ablas a makapanay kekayu karing banua. Makanyan kabud ing depatan da ring karelang pipumpunan karing propeta. Dapot kalulu na kayu, ikayung mabandi ngeni. Tikman yu na ing kanawan. Kalulu na kayu, ikayung ating labis-labis a pagkabie, uling dumanup kayu. Kalulu na kayu, ikayung sagasagakak king tula, uling tumangis kayu. Kalulu na kayu, ikayung pupurian da ring tau. Uling makanyan mu naman ing pamipuring depat da ring pipumpunan da karing e tutung propeta. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Magandang morning po ulit. Sa isa pong pinanggalingan kong parokya, nung minsan nag-usap yung dalawang nanay. Ano? Sabi ng isang, si Nanay Lena, ano, kay Nanay Maria. Sabi ni Nanay Lena kay Maria, "Ikaw na lang ang masaya. Lahat ng mga anak mo naka-abroad. Lagi kang tumatanggap ng pera sa kanila. Ikaw na lang ang masaya," sabi ni Nanay Lena kay Maria. "Masaya ba?" sabi ni Maria. "Ang pera lang ang tinatanggap ko. Wala yung mga anak ko. Ikaw na lang ang masaya kasi kasama mo lahat mga anak mo. Ako ni isang anak, wala akong kasama." Well, sino nga po bang mas masaya sa kanilang dalawa? Yung may perang wala yung mga anak? O yung kasama niya yung lahat ng mga anak niya? Kung paano na tumatakbong buhay, doesn't matter. Kayo po ba, saan kayo masaya? Doon tumatanggap lang kayo ng pera na wala yung mga anak nyo? O yung at least nakakasama nyo ang mga anak nyo? Depende sa inyo, no? Kung anong prioridad. Pero sa ating ebanghelyo ngayon, ano nga ba ang saya para sa isip ng Diyos, no, para sa atin? Parang wala naman sa pera, ni wala man sa pamilya, kundi tanging sa Diyos lamang. Siguro yun ang pong pagnilayan natin. Dahil ang tunay na kaligayahan ay manggagaling sa Diyos na kailanma'y siya lang ang di nawawala, nananatili magpakailanman. Ang pera, ang mga anak, ang pamilya ay pwedeng mawala. Tanging Diyos lang ang matitira. Kaya dito, parang sinasabi, ang ating kaligayahan dapat nakaugnay lamang bukod tangi sa ating lumikha. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ating mga kailingan. Sa bawat panalangin sabihin natin, "Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi." Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing relihiyosu mabilug a yatu, mibibie la sanang agpang king ebanghelyu at apakit da king e malyaring ibayu ing yatu nung e makayantabe ing espiritu ring kanuanan. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing sablang pamilyang Kristiana, mie la sana kambe ning espiritu ning lugud, kagalangan at kayapan a pilubluban, ipanalangin ta king Ginu. Para karing kekatang laiko, aluban da sa at abayu ing makayamarang kayausan ding sablang bage, kapamilatan ning espiritu ning ebanghelyu, ipanalangin ta king Ginu. Para kekatamu ngang makatipun keti king espiritu ning pangamisyuneru, apakilala taya sana i Kristo at ayatad ing lugud na karing kekatang kaparang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, iadyat me sana ing mapanyaup mung gamat kekami, ikeng tapat mung balayan. Pagdulapan da ka sa king mabilug ming pusu. Maging karapat-dapat ke sanang tanggap king aduan ming mitmung kapakumbaban. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. O Ibpa ming miglalang, binie me kekami ing kabubugtungan mung Anak, ban ikabus na kami king kamatayan at king balang dewakan. Mitmung pakalulu me sanang tanggapan iting sakripisyu ning kapasalamatan king pamangabus mu kekami king sablang kaligaligan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. King lugud keka ing lelangan ning tau, at inyang mangintulid yang miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulan a sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisan metung sana king karela, kabang kakanta reng mipnung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami manyad lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose keng esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. Ipung mikakapatad, mipupugayan tamu ngeni ing kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung kimbiran na kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, Dapot ikabus me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu ngan pu. Oratio Imperata para king kapayapan, itamu ngan pu. O Dios, Ibpa ming atsu banua, Ginu ning kayapan at katuliran, mapakumbaba kaming lalapit arapan mu, kaniting panaun ning masusubing kagutgutan, king pisasabian pulitika ning dayat malat, kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilyan mu ing kasalpantayanan mi keka, anting metung a bansa, ing kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mu lub, yang mengabus alang kasasagkulan kekami. Karing mikakarakal a kalamidad a pepasari ning ketubuan, anti mu rin karing sagkul a gewa ming tau, kekaba ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalumdum ning gera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi, ngening daralung kami keka, pakaluluan mu kami, O Ginu. Anguan mu kami ibat karing puersa ning dewakan a mitatake king karokan karing pamuntuk ning yatu, uling maniwala kami, e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk, ila ring atyu king kayupayan at ding talapanibala na ning karalumduman a magari king yatung iti, ding espiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk mi, mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing pangaintungulan mi. Layun mi manigapu king pamamatawad at pakalulu mu karing pinandit a pauli ring takut a suspetsa mi. Midungisan ing panlalawe mi at meging dalan ning e ustung pamangampi at pamikasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalampu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu. Nung nukarin ing pamikasama, iyatad mu ing pamikalugud. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, ing sala. Nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Birhen de los Remedios, San Miguel Arcangel, San Jose, San Francisco ning Assisi, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Fernando, Santa Monica at San Agustin. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, kapamilatan niting tinape ning bie, kakabus me ing kekang balayan king upaya ning kasalanan, at king lugud mu, babayu mu ing karelang sikanan. Saupan mu kaming alang patanat sumulung king kapanayan ning alang anggang ligaya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Meyari ning kekatang kapagmasusyan a metanan king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat.